Tinagkeltay nga ayan, tinagkeltay nga ayan, tinagkeltay nga ayan. Jak mawatan daytoy riknag, sipud pimanaw ka tuy dinag, balasiw tao tinapanam, imbatinag nga agmay maysa. Impanaw mo ajak idin inkas kaso, saan ko man nga agbaliw pay, pamateg nga inka inpaay, ikarimngan asisyak laeng. Mailiwak
kanayon awag mo padadaanan ay nagrigat kastoy man ang kasasaan kaanon sikakyan siya tay atin na Tubiyag ko uray sa bali pagilya di ayan mo dito'y pusok si kapailan takas tati kinasudi daytoy ayan nang namaek anang sudling tuy denak Tubiyag ko uray sa bali pagilya di ayan mo dito'y pusok si kapailan takastat kinasudi daytoy ayan nang namaek anang sudling tuy denak nang namaek anang sudling tuy denak nang namaek anang sudling kadunay pasakta ada kadi karbengak manglapet ita paggugustuhan nawaya ka lupakaragsa ka
masugat tuy kaungga. Kagunay pasaktan ada kadi karbenga manglapet ita paggugustuhan nawaya kang nupagkaragsakan ngem ditulag di mukad lipate. Sakyo akasang itan ta masugat tuy kaunggan ragsakyo akasang itan ta masugat